Iya, tungkalaken Sang Hyang Ketu. Iya, teka-teken Sang Hyang Laut. Iya, winun situ yatu. Uri, wah, kaja-adira. Lakarian Arya Baratyata Danan Singkang. Pinaka tabing wijang sané maparab di barak. Tabing wijang mung seno pati piatu karuan kening Singa Mandawa. Pinaka senopati di Singa Mandawa. Iya, iya, kanu, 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 kanu. Karyanin margi puniki kelod, nggih. Karyanin margi. Iya, kanu. Ya. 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 Wong tumpil ya tuku. Titiang, titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Yo, yo, nunaning kori atau yo, nunaning kori. Ri kapan wian titiang tuna sayaga ngiring, ngiring kadi semamandal, semodal Gusti Patih. Iya, iya, menjadi keramuan ini, ya. Tuh, Yun, yun, yun. Yan, yan, mawas, yan, dari kalamane. Ya, ya. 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 Siap. Siap. Apa lu senyum-senyum? Yang dong mesuil, dan yang mesuil. Gustin ci medal nih, Gustin ci medal. Ye! Jelema sakit dah, Gusti. Nah! Tolong, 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 tolong. Gusti Patih. Sadiang punapa katon ri tekat. Uri sapa bijil pun sirah aliyuh barah merga wonten ing sabda. Yo, sapa orang musuh? Di bono nih. Apa yata jiwa, apa juga yata mangaran raga? Nicin kabaosan jiwa, sanicin kabaosan raga. Jiwa pinaka patitis, raga pinaka dasa indriya. Lamakane sida mapititisin gati nikanan dasa indriya. Betul, betul. Engkén? Pangandikan dané. Engkén? Jiwa ada pedidik, raga tekan madan Dasa Indria. Wah, ngaran dadi di kanang Dasa Indria. Lamakané singa mat makan dasa guna. Dasa Indria, panggih dadi né madan dasa guna. Lamakané singa metu ya to dadi di kanang Dibya Taksa. Kok ngawinné sida metu né mawasta Dibya Taksa. Tunggal dadi di kanang Dibya Taksa kan kengkeng dasa guna, ya to mat makan Sang Hyang Pawaka. Yén ba tunggil Dibya Caksu kelawaning dasa guna, metu ané madan Caksu Pangéder Buana, panugrahan Ida Sang Hyang Pawaka. Pawaka. Yata pinaka sarana, wang seng sakuéning satru yata maruwenten ing buana. Né ané mula saja mawisésa. Ngenéh panugrahan Idané, gumawi geseng apa ja sananing para satru musuh ing kejak. Rep pokoknya. Buana agung katek-tekéng buana. Mula samu lamakané sida rep mikus. Samangkana sang angreken yata gati nikanang sastra, bilih-bilih kayun mula pinaka sénapati yata mula wénten ing. Lén mula amang-amang ida, rerangsukan dané, boya restu, kanggo kita kana madan sénapati dini di jagat. Oh. Wayu nunaning waliatu, nunaning waliatu. Wayu mangko kuwi kan itu. Iya, iya, seiring bareng. Ya. Ya. Lo, tangian, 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 begitu. Inggih, inggih. Inggih, bangun, bangun, nih, Pak. Sini, bangun. Tuli lumampah silang. Mulus marga kalau uripan penyikian. Iya, begitu. Nggih, kita Padmasari. Aduh, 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 aduh. Aduh, pinyau, dia. Siap, tukang ajar. Oke, siap, ya, tukang ajar. Gudang botol bang siarak kalau lihat. Hilang wibawa patih. Silap tuh. Kemudian tuh petik. Santai, bro. Tumben kami nepukin gamelan patih itu. Nggih, pegat. Santuk. Yén sing dibono sing manepung gamelan. Nah, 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 nah. Atimu, atimu, atimu. Bakal. Serius, serius, serius. Ki, jangan ketawa, serius. Delikkan matamu. Wakala, wakala. Serius. Serius. Pegat baru tuh. Nika sirap. Ya, aduh. Abuh, ora pati. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh, aduh, semawa. Udah, semawa. Bulan, bulan, bulan. Hei. Hei. Ate kenyel begini batisé si pules lé. Ampura to. Pang gitu. Kenyel uli. Hidup mantep peleng. Kenyel ponakan tuné mirip gitu. Begini sing istilah. Turi. Tidak ada masalah, jangan penabur ragu pria. Pedih mau main. Juragan kumaha ruang trini. Iya. Paman, paman, parekan gelah ajak tetelu. Yan, yan bina ya tukang sikan. Lén, ané ceciren guminé. Bilih-bilih temel kita enying umegil ya tumara wonten ing kepatihan. Melén sebang jaya jaglu, bene tombeng. Tangkil ada madan kegadang kepatihan. Menawa kanu ya tukang sawiya karya, menawa kanu ya tukang pokok. Ada mirip ané kalatur jaé. Lelang-lelang jani cai matur. Atur, Gir, apa né lakar satuang? Kadi nadak sara titiang mas guru titiang Gusti Patih. Ora tangkil titiang ke karang kepatihan wénten mabuat pisan. Nggih, diatur titiang dengan Gusti Patih. Nanging pekibas jagat mriki, mula kuat warung jagat puniki. Nika sami dadi uningan titiang. Kawéntenan Betang Jana, prabya kula maka sami tan sida ning sida nemu ngemangukan tan ketepa pikiran jagat. Asapunika kawéntenan. Ayo sangrenga saturan sirang suki. Dadi. Jompil mangkana juga suku. Mabener kayu kayin kang saturan. Saja kupa atur paman. Setepung pinarayuda Narana Singsan. Bedik sing ada mimpas lempas karo satuan paman. Mapan Kali Yuga ya tumara wonten ing paraja. Né madan gumi Kali Yuga. Kaning Kali Yuga, kaning Kali Segara. Ada Kali Yuga, ada Kali Segara. Para watek déwata uus mur matilar ya tumara wonten ing mercapada. Yén Kali Yuga, para wateking déwata kabéh sami nilar ring jagaté nglaksanayang yoga irika ring Siwa Loka. Mawalik yata mara wonten ing swarga Semeru. Patut. Kinantining dening para watek buta yata makabeh. Ané ada lantas dini ané madan di mercapada apa? Sing ja ada lén para buta buti, Ki Buta Dungulan, Ki Buta Bucari, Ki Buta Langkit, makejang dini ngrebeda di jagat. Yata juga matangian. Sakuéhing manusa wus kasusupin dening para pratingkahing putra. Kéto masih lantas yén suba para déwata sing ada di jagaté nyén kasiwi. Sinah para déwatané matilar, butané ngrangsuk, konyang lampahing manusa. Kadi rasa bocor, yadnya kan nyabran rakita. Perang san sumelar, perang aja sing mereren-mereren. Ratu Arbat lawan para ratu. Para ratu, punya magarang jabatan ngorang paling simalu dadi raja, ngorang paling melah dadi ratu. Ngorang paling pantes dadi raja. Usada, usadi tan parisidi. Jeg sing mangan. Daging kecaping lontar usada ané ada di Kaukuda kecapi Sundari Gama Kuranta Bolong, Undana kecacar sing ada nganut kadi titah Ida Sang Hyang Aji. Bilih-bilih para watek pandita, wantian méweh pakéweh mapan sakuéhing ling-linging wéda, ling-linging sastra tan hana kang migunani. Nyak cara satu né jani. Wiku tan yukti amuja déwa. Jani buku murtiané kéngkén, ada sulinggih gelem masuk rumah sakit, keluar masuk rumah sakit, ada sulinggih benyah di pegrian. Né, bos atmaka ciri. Ya, dia sun mengkene ya tuli ke kanan, gati di kanan. Oh, iya, kita manastapa. Oh, yai, yai, madan. Yayan kari maurip sirang rakaryana marah. Yén kantun palungguh ratu nyena. Pinaka Senopati apa yatu kasinanggah Senopati? Sing ané madan Senopati. Pinaka tosing kasinatria. Pinaka tosing ané madan ksatria. Mapan kana ri kekanané ulun, anu yatu gati di kanan sarwa, misadia yatu menapi pakebacan. Wénten minakadi wénten kulit palungguh Gusti Patih pinaka pakebacan wé. Ya. Nih. Anu yatu gati di kanan kali. Tulang palungguh ratu. Misadia pinaka sakaning buana. Dadi ané madan saka gumi. Mirip ada kalandep unduk langit lawan pertiwi. Né tulang rakayana patih pinaka saka. Yén cara jani ada ka bawah ané madan tunjang langit. Bener. Né suba ané nyidang pageh pinaka tedung jagat. Anu yatu gati di kanan lah. Gedé, ya? Pinaka luahing danu, panunggiling segara kalawaning gunung. Pinaka ané madan yéh ya i danu, kéngkén yéh i danu. Ento ané nunggalin madan segara teganing gunung. Dija bilih ada tukad ento, né gedé sira rakrian balak, misadia pinaka luahé gati di kanan. Dadi ané madan paluh, dadi madan paluah. Dadi pembahing toya nyi pang nyak saja sing tuh-tuh tukad. Nggih, yén sampun kadi asapunika pangandikan Palungguh Gusti, mangkin ngiring titiang. Yén ada mirip cara gumi jani pemimpin buka kéto, nah, ya kerta ya ikang. Yén ada wis saja pemimpin ngidang kéto to ngaé gumi luung. To angon contoh, to angon tuladan. Wah. Lah, iya, tamian, tamian, tamian begitu. Nggih, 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 nggih. Mapan kana sanyan pun sira naru sining mara wonten ing Singamandawa. Sira Raden Jaya Kesari, lamakane sida mangkin sirang rakrayana marah. Titah Ida Sang Prabu linggih Palungguh Gusti. Lamakane sida mawalik tangkil mara wonten ing kahyangan. Ida Sang Prabu Jaya Kesari, ya, titahang minakadi wonten Palungguh Gusti Patih. Mangkin kénten. Wah, makane sida anglaraken gati ni kanang yasa lan semadi. Tangkil ka kahyangan. Lari rasa semadi. Ring kahyangan. Ngarsana liman pun sida Hyang Guru Lego kateken kang Hyang Dewi Buma. Lamakane sida niwakaken gati ni kanang lugraha. Lamakane sida mawali kerta gati ni kanang. Nah, nah. Dong kéto tugas. Kal nyak maurip sarwa tumuwuh, wali jagaté Kerta Raharja. Ya, datang ya, datang ya. Nggih, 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 nggih. Monggo, ati-ati di kamu, ati. Ya. Dados bejang pamargi. Lantar lumampah sirang ratriyan. Tumiba ya tumurun wonten ing ancak-ancaking kahyangan. Pun neked dini di bates kahyangan. Yan tian bina ya gati di kandang situ. Awas di kamane. Dadi hana katon di tegak biru. Apa nika? Oh, sawang-sawang wang pawesti awijah-wijah baru wonten pantaran kahyangan. Ada nak istri di jaba. Siapa ini? Yan, yan, bina katon ri kekanan gati kanan pawesti. Beli emang sana nak belum ni. Aja. Menawa gegendong nyaya teki kana marwanteng pantaran. Ini tukang ide-ide ni. Ini apa? Wis. Wiprayanira anatanya lawan. Yayan kabilih dadi ulun mawuluka. Siapa yata dasa naman? Ring di yata kang pradesata. Yén dados titiang matakén, panten cah kaun titiang. Sira kena istri puniki saking napi raga dados wénten iriki? Apa yata prayojananda? Ana alungguh-lungguh mareh wonten pantaran kahyangan. Nah. Nak ngudiang kali jani ada di tengah purané, kal ngudiang kamaling pratima. Mapan kala satua bumi, bumi kali nak eweh-eweh panak sami. Kena benarka. Nyaru tangkil ka pulau, nyanan pratima, lah dono masih gitu. Aéng pakiané mara préksa ka jaba pura, coba kena lapis bolongé meselet. Samangkana, samangkana. Warah pun sirah rakyat. Wah, pun rakyat patih iwarakan. Nah, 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 déwa, déwa. Aksamang, ya. Wénten titiang niki. Aja, puingan niku salah benarku. Ri kanan sira rama. Ada yang salah benarku. Ini déwa, ada nih mémé dini gitu, Bos. Makana kita kamunuh. Iya, iya, tiki sira rama mémé natan den sira yang, yang maha guru pirawi. Nah, Bang Déwa Nawang, mémé yang, yang maha pirawi mémé. Ngangken yang Durga Gori. Ngoriwu sang rengu saturan sirang wang wedu. Jadi, ya. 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 Dong turah subuh. Kenapa? Cara satuan isengap marau. Tangkil ka pura, ngangon sentang poleng, mabaju putih, makaman putih, mapucut maduur, dadi pura, kerauhan ngaku-ngaku dadi betara. Nah, itu nih niangné nini, nini, mémé. Mula kéné alihan bumi cara jani. Bumi cara jani. Unjung angkan betara. Widi di déwék, né man penukuran, boka tapak widi, boka diksa déwa. Wih. Salah satuan iwang wedo. Lebih. Dija ada unduk. Pewayangan Ida Betari tedun gone main ke jagate. Kewala alih ring sotaning busana, busana seket pecantik, daki tuwil kengkenge cara begendo. busanané. Yén kena petani beton mulai luung. Jani rakriyana patih mapiteket kapining Danu. Yén seket Ida Betari kénten mai ka mercapada, patutné kerta jagaté, dija anutut Ida Betari kénten napak siti yata barawatane saja mawali roh yata gati. Palingan ngejagat kerta panganggo kan beseset pasranting. Ngurusang raga kan beseset. Mulat basang yén nepuk jelema ngaku-ngaku kéné. Tan iwi tan setinut kri pisaman Ida Betari. Jaman kali liu kan madan jelema sing inget nyiwi ben belih nyiwi kawéntenan Ida. Nanging mangkéné, yan yukti mangkana anyepta bipraya angin ponakan ri kahanan sida rami bé lumaris. Nah, yén dak dewa medon, nah, jadi buktian lantas. Ya. Hei. Hei. Aduh. Dia misi ajung kéto, wéh. Maju. Kéngkén, kéngkén iki terus mundur. Misi strom asané. Ada motor satu sih. Wah, kéngkén. Anak, aja mangkana. Ramakana kasidang pakita parek pedek menanggil lawan sida rami. Lumaris, walikakene kanang. Ini nyeleneh, Mas, bisa, Mas. Wéh. Rabuk. Apa senjata nuk-nuk kéné, mai? Wandian atuan situ, silang rakriyana pada buah selawan. Duh. Terus ngidang, ya? Siapa menawa ya, sira niki Gusti Patih? Rakriyana parakan. Apa rasa kerasa deng cekap deng cekayuhan? Apa rasa dulu? Riyana Patih Barak. Dadi onadan sida ngingun anuak begitu. Apa menawa kagelar ri tetapan tiang sitan sida yaya teki silang rakyat barak apa manusia. Adi sing idang anake buka titiang matiang anak buka jero sira anu neh napi kawisesan. Amat. Mangke bebek kakene kenang karnan cekale. Nah, ini deh, Tuhan, dunia kan, dunia kan. Siapa anu marikanang jeng tuingan iki? Nah, nyén sejatiné anu diarep dewa né jati. Iya, iya, tiki tan lén sira Sang Hyang Sunya Nimbana tan sisang. Sang Hyang Sunya Nimbana, né ada di hadapan dewa. Lama kada kecekak mulu. Lepas tawang dewa. Sira Hyang Hyang Betari Paragan Tunggil Purusa kelawaning Pradana. Hyang Betari Tunggil kabosan Purusa kelawaning Pradana. Yan marikanang kayangan désa siring Sudalulu. Nah, iya dalam désa. Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadewi. Nah, Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadewi. Yan marikanang kayangan pusat. Ini kayak pusat. Sri Wisnu Ramut Sedana sinarami mémé. Nah, Sri Wisnu Ramut Sedana ke bawah ketiga. Yan marikanang kayangan dalem ing kéné. Ring kayangan dalem. Siwa Guru Giri Putri Parwati sinarami mémé. Nah, Giri Putri ke bawah ketiga. Yan marikanang panguluning sétra, sétra. Ring panguluning sétra. Hyang Buddha, Hyang Hyang Brahma Prajapati sira. Hyang Hyang Brahma Prajapati kabaos sira. Yan marikanang telenging sétra. Iya, di tengah sétra, wah. Hyang Durga Maha Birawi Kala Ludra sira. Durga Birawi Kala Ludra kabaos. Yan marikanang catus mata. Iya, tak apa-apa lagi. Hyang Lingga Buana sira rami bulu. Lingga Buana kabaos sira. Yan marikanang margi tiga. Nah, di tempat luane. Hyang Hyang Sapu Jagat. Sapu Jagat kabaos sira. Wah, kula. Singgih, singgih, Ratu, Ratu Hyang Pakulun Paduka Betara. Yang kasapuakena, Yayu Teki Patih. Ampurang titiang pepatih ida. Singsal, singsal dening ulun lumaksana, mapan langah kalangkana, beli kejeng paduka. Nggih, nggih, pelaksanaan titiang. Purun linggih Ratu Hyang Betari. Yayan toning méméné lah, iwakakena gati nikanang dana, ing ulun misadia talang patih, kejeng paduka. Yén sakadi puniki, ja icén titiang napi patut jenuken, icén titiang. Anak, aja mangkana. Yo, Déwa kéto. Aja kita manastapa. Yo, ké Déwa sebat. Pamukya sida kita amulat sarira luir kaya mangké lila rituasira nami. Yang kasih Déwa kanu madan mulat sarira, donang ranang kaya mémé demen. Mangké demen akena pisaman sira nami mémé dah. Nah, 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 anu madan pisaman mémé. Lah, iwak apa? Apa saut nyén sudesa muang jagat anu gering luir kaya mangké. Yén ada kumaha Déwa, gering cara jani lan. Yayan kabilik dadi ingsun maweruha. Yén dados uning napi, napi mawinan. Mapan kana Sang Maharaja ketekaning kanang jana kabeh. Malupa iada anglaraken ikanang taur ri kalaning sasih kalima muang kasanga ring pandaraning désa. Sang Prabu Panjak tadi engsap nglaraken madan taur ri kalaning sasih kasanga. Mangkana juga kabeh ikanang pendaman taulang marikanang sétra lewar dening pawanangan. Murnian selawe warsa iada canana upapira, iya angawe matemahan kutha juwul, anggone marikanang swadesa. Oh, uninga, liu yén ada tetaneman di tengah sétrané, ngliwat wates ané madan selaé tiban. Yén liwat kén selaé tiban, ya lakar numitis dadi ané madan buta juwil, to ané lakar ngrepeda dini di jagaté. Menawa sang taulan tan duwé kadang genah, maka wenang sira sang nata ngupapira ikanang taun, ikanang sétra. Yén mirib ada sing ngelah kulawarga, mirib prajuru sing inget, nyén ngisi gumi, to wenang wangun upacara nyabran las selaé tiban, wenang angkit, wenang upapira, wenang upacara, wenang mretika. Kéwala rikala ikanang naun yadnya. Satwika yadnya kelaraken undang. Kéwala pang nyidang yén yadnya madasar banané madan satwika yadnya sing ulian bebobang. Mangkana juga. Makureh kanang jana pada. Lempas dening sesanan ikanang manusa. Wani memada-mada kelawan mati, memadi-mada-mada lawan sumingih. Yo sawitnyan maka selanakan sira rame. Amuntonakena, amungorakena, ikanang jana pada, yut mangkanang désa. Yén yada Sang Mraga Nata wani lawan Sang Mraga Wiku, Sang Mraga Nata wani lawan Sang Mraga Widi, sing satinut nglampahin panca sediti Darma ing Prabu, tuunang para sisian-sisian sira Hyang Betara, to kanggo asik makejang. Kéto yén cenik. Mapan mangkin luh kageringan ya kebakti di Kandangan. Kang hadiang punapa dening ingsun lumaksana mangkin. Wah, iwak aku kebakti di Kandangan. Mangkin wénten lantas menyah jagaté. Napi patut titiang laksanin mangkin nunas titiang pamargi. Amukya rikalaning duwén kaya mangkin, aja malupa caru manca sia maka dasar kanang yadnya. Ini yén cening pang sing inget, cening pang sing matakon, oké. Ingetang ané madan caru manca sia. Mangkana juga. Menawa ta marikanang swadésa anyiwi petapakan Widi, praningan Wira Betara. Kunang tetun anapak siti maka sedana nyomya watek buta kala rencang sira rami. Nah, bin besik. Ngelah yén cening ané madan petapakan, ta linggihang gén di pura, tunas tirtana gén, mapan tetujon sang maraga tapak linggih Ida Betara, pelawatan Ida Betara, mula madan napak siti, pang nyak ngelawang, ngider buana, pang nyak rahayu, jagaté makejang. Samangkana nanda aja malupa pisaman sira rami. Yo, nyén Déwa Ngesap, ingetang, ingetang to. Iya, oh, kulun Paduka Betari. Singgih Hyang Betari. Yayan koni mangkana kaya kaya waruh wakian Paduka Betari. Sadéla satinut yaya teki silang lakar yana barang. Yén sakadi punika minakadi wéntenan titah Hyang Betari, titiang jagi nglaksanin makasami. Mangkélah énak lesuakna rodan pun Paduka Betari. Durus pamulih. Yan samangkana, ya telila ritual sira Hyang Betari. Lamakana kita kamuruha ri maka tejan warnan sira Hyang Betari. Mangké antekakena wenang kita kamuruh siapa sira rami. Pang tawang seken pang sing iraga nyungsung sing tawang kawirupa, pang saja tawang kawisésan Ida, né jani pratiaksa, pratiaksa, kéngkén kawisésan, kéngkén pelawatan Ida Hyang Betari. Lawan sira Hyang Hyang Kala Manusasan Aji Alupati. Wamijilan sira panutiati walon. Wah, duka Betari. Lamakane sida. Ing ulun nyiknayang pangubakti ri Hyang Paduka Betari. Mapan Paduka Betari wus sida aniwakaken gati nikanang pewayangan. Mapan ingsun anyiwi panugrahan pun sira Hyang Kala Ludra. Atian ing ulun mangké biprayanira anyiwi wara kanugrahan pun sira Hyang Kala Ludra lamakane sida tuang lawan Paduka Betari. Muang lamakane sida juga nyaksak sakananing papa klesa yata marwonten ing wana. Basalia. Apa kuasa besar, Paman? Aduh. Linggih, linggih. Jangan penonton sareng sami mangda malinggih. Aduh, hidung tutup besar ini aja, yang di Ayu dirupa aku maring pengasah. Radia metu, liak kuda jumah aku kini wataken kermecet. Ayu dirupa, aku maring marga. Rimrem, rimrem, tejanira Sang Hyang Pursita. Metu dok, waringin pusat. Ayuti rupa aku maring pasar. Betari Melanting asih winubrah. Kinaurin dening suaran manuk kang ngelak. Iwasana wes kahanan Durga Betari. Onang iso ngawak sayang. Betari Durga alungguh maring siwa. Tekan ngicalon neraka. Terus, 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 jalan. Kabeh tuntunan. Terus, lanjut. Terus, bagus. Lawan, lawan. Sios, Rico, lawan, menang, lanjut. Wan kening pati putih pati. Iya. Suami angkal lalu dulu. Yang di sebelah. Bilang-bilang ya tiki yang kalau dia. Aku kan kuntit lo. Mawas-awas ke sini. Wah, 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 wah. Ri Semaya. Wadian sampun sida kita nyupak. Ya, teki. Ki kala lula. Mangkana juga Yai Duh Ketemu. Enak. Enak pati. Oh, ada tali. Durgedega! Dadi menang kita, dadi menang kita. Enak wagi. Oh, ada dali, ada dali. Dados matiosan pisan, dados Ngiring sinamian ring panggung, mriki, mriki, nah, pinggir. Napi wénten menawi tetel pawacana, Om mujur sira punisa warakan tanan wané adi, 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 Ratu Mas. Kadi titiang beli. Sawiréh kéweh, kéweh kamerepahan anaké buka beli, lakar nyumia minakadi krodanira sira Sang Hyang Kala Ludrawati. Yén dados titiang sampun dados palungguh beli nyumia kadi lungguh Ida Sang Kala Ludrawati. Adi pang nawang katatuaning Siwa Tatwa, adi. Dados kadi punapi pamargin Ida? Ri sira gunung lawas, sira Sang Hyang Siwa. Ri menawi tetuking muni purwa Ida Betara Siwa. Sungkan maring sajeroning Kanta Wredaya. Dados Ida beli panyungkan. Anikayan adas rabin Ida Déwi Uma tedun ka mercapada, ngruruh ané madan Peteng Ratu. Disampun raris wénten kadi pawecanan Ida Betara Siwa. Mangda sida raris ngruruh punika sané mawasta Peteng Lembur. Ditu lantas Ida Betari Uma tedun ka mercapada lakar ngruruh ané madan Peteng Lembur pinaka usadan sira Sang Hyang Siwa. Disampun raris Ida Betari Uma tedun mrika ka mercapada ngruruh sané mawasta Peteng Lembur kadi punapi dados pamargin. Ketemu lantas Ida Betari Uma tekén pangangon lembur. Ditu lantas Ida mahutsara ulian beli, ulian panyidih, pang maan Peteng Lembur pinaka usadan sira Sang Hyang Siwa, adi. Dados kasus pesan pamargin Ida Déwi. Dados midih-midihan. Kadi nunas tamu. Disuba lantas kéto, disuba ané maan Peteng Lembur, mabali Ida ka suarga. Disampun raris Ida Betari Uma polih puniki sané mawasta. Malih Ida mawali ka suarga. Di adi Déwi Uma Déwa saha jegég, kéto Betara Siwa. Punapi raris kadi baos Ida? Men, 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 dija adi maan Peteng Lembur. Orang tekén beli. Ditu lantas meneng Ida Betari Uma. Rikalaning kéto tegun Ida Sang Hyang Gana anung pamargin Ida Déwi Uma rikalaning tegun ka mercapada. Dados Ida Sang Hyang Gana tegun kadi raris wénten pamargin Ida Déwi Uma. Iya. Wah. Beli aku. Apa yang kadiling? Apa yang kadiling? Soal kepimpinan itu. Tuanana sing beda gitu. Ni Magra, mapan sira, Bala Ludra, Déwi Durga, sampun sida, sampun sida tinupat déning sira Sang Hyang Catur Déwata. Mangkri semaya. Enak mangkri. Belaraken ikanang yadnya, lamakana sida, patatjana pada sama, mangwaken ikanang dirgayusa. Menawi sampun somya Ida Beli, né mangkin Ida dadi kayana mayadnya kénkén baos Ida. Kulun, kulun, Hyang Kala Ludra, ampura biaya tipis. Iya, titiang mangkin ring pangiring. Durus mangkin sampun tedun sesuunan soang-soang. Tunas titiang sané bedelot punika durus maglingsir. Duaning irika Ida pacang katuran prasida agung. Jero mangku tunas titiang mangda lunga ngelodang siki micayang tirta. Riantukan wénten krama punika sané kasurupan. Niki, niki, becikan, becikan niki. Jagi katuran sedekah agung mriki, durus.